Jæja, þá hefur verið að fara að leggja hann. Fara að leggja hann heim. Túrum búinn hérna. Búin að vera í 17 daga hérna á lífbandinum. Líða og svoleiðis, gott veður. Gott veður til að komast heim. Það hefur bara rjóm að blíða. Sem að þeir. Þetta búið að vera frábært tími hérna. Búið að vera gott veður hérna á okkur svoleiðis sem að vera að vinna hérna. Þannig að þyrna fyrir að sækja okkur hérna á vegin. Það á okkur. Flug á okkur 16.15. Þannig að það Bergen. Þannig að það fyrir allan að gista þar yfir mót og hann er til Íslands. Ok, gott veður. Sjáum svo.